Bwskango Lok Sabha election, chini chongmari. Abo chini prarthi, Tipra Motha, IPFT, BJP ni prarthi, jut prarthi, chini kwcham Chief Minister, borom gwnang Biplab Deb ni. Bono ekdom ekta laibuma swi kwplai khainai chini Golaghati kendro o. Abo sini chwng tini kok salaikha. BJP ni netribrindo tai Tipra Motha ni netribrindo omo hai khe twi chwng kok salaikha. Bahai khe chwng samung khairwi bwskango agwi ekta ekdom hai kwplai jate bui ma sanai jat Golaghati o omo hai khe kwplai kha. Abo chwng tini achuklaikha. Tini simi chwng para para nogo nogo thangwi chwng kok pinnai. Jotono vote rwbaidi BJP no, tamoni khe chini Tiprasa ni hamkrai bagwi, rajyo ni hamkrai bagwi jotono vote rwi hinwi no chwng tini o kok chalaikha. Kha khaio jeta samani, jeta samani omo hai wngnai lukurok omo khe khaino ekta laibuma swnamwi kwplai khainai Golaghati. Tini bo jaga o tini o program thumjakha? Abo Doirampara VC, Khumchak community hall o program khaikha. Leader tai BJP ni tini Golaghati mondol ni leader rok bai chwng tini kok chalaima se. Kunu bisi tei kok chalaimaya. Tini BJP, chini Tipra Motha block committee tai mondol ni block committee omo kheno tai bo leader rok bai chwng kok chalaimani.